Repasamos las soldaduras. Rellenamos agujeros tensión muy baja. El FlaxCore deja más escoria el hilo gas. Preparamos la estructura superior. Una maravilla la soldadura con hilo. Pasamos a soldar el posamanos. Más agujeros. Hacemos firmes los punteos. Seguimos repasando los punteos. Añadimos las chapas laterales. Tomamos medidas. Cortamos a medida. Ponemos las bisagras. Hacemos el mismo proceso por el otro lado. Cortamos tapas laterales. Soldamos las tapas. Instalamos mesa superior. Repasamos soldaduras. Instalamos los cierres imantados. Reutilizamos varilla para las manillas. Repasamos con la Rotaflex. Instalamos ganchos de fijación. Acabado por fin.